Haimena je ting hegi mai zai haimena je Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai keriekeu zie 21 tingkum kum 2024, naimik mai hegi gu Zeme mangka i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai hegi gu Zeme mangka pau railangbe tew ze North East Assam State Dima Hasao District 13 NCHAC, North Cachar Hills Autonomous Council NCHAC gu naikum tingkum kum 2024 kum ge Chairman hangge Mohit Hojai du ze kelâng chi chiak ze kelâng gai de lei ze kacheu de lei. Zai Mohit Hojai ze naikum tingkum kum 2024 kum gene pa ne Chairman ta bam ze nsi hang ze wang kakedaibe election riak kechangbe pa ze nsi gu lei ze kacheu de lei. Anui hezieme state kechum Assam, Nagaland, Manipur, mebam kecham kecham zai me gu state kecham kechambe bam ge bam dibe ziegene anui hezieme ka gene tenit kak kezige ge ze mina kekieme ning wangchang lakbe bam de lei. Chibe ziegene chitau gai neibe i Zeme mangka sabe ge teitatewbe ze tettibe tingkum kum 2022 kum ge Zeme Council Assamme bau ne riakeu gaibe lui gene i zane Zeme mangka ze pau tat ze bam de lei. Zai i aibe Zeme Council Assamme bau ne ria gai makbe suage i ne tei ze bambe zane Zeliangrong Heraka Associationme gu calendar lui gene i ane teitatew ze bam de lei. Kane leuse du Zeme Council Assamme ne ria gaibe lui gene tei ra lei bebe ziegene i ze tei ze bam da zai mina kekieme me gu state kecham kechambe bam dibe ziegene zai chirmak ze mi hangsamme ne tingti anui paupaime ting kechingme ting ge riakeu gaibe zai penui ne tei gaibe lui gene tei ra kau lei ze mina kekieme ne comment ze du tew gai de lei. Chibe ziegene i ne Zeme mangka paube ge tenik zi tei ze bambe ze Zeme Council Assamme bau ne tettibe tingkum kum 2022 kum ge Haflong Lodiram gene ntau nduibe ge samria zai penui ne aibe riakeu gaibe lui gene i Zeme mangka pau de lei kacheube haimena ze chiba gai de lei. Zai anui hezieme leaders kedime ramme ze du kekiambe sam anui hezieme ka gene tenit kak zige ze anui me gu state kecham kecham zai mebam kecham kechambe bam ge bam dibe ziegene ndaibe gene anui haimena state kechum Assam, Nagaland, Manipur ge Zeme bam leine teitatew ra mei kacheube ze final ze rangchi chiak ze rang gai leune i ra de lei. Kane leuse du chuna i ne Zeme mangka paube ge teitatew ze bamme ne Nagaland ge du board exam ge du aibe ne teitatew lei ze sa ze bambe ziegene i Assam Zeme Council ne pau gaibe lui gene i ze Zeme mangka ze pau tat ze bam de lei kacheube haimena ze chitau gai de lei. North East Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa ze chunage Congress Party zai Congress Party gu leader Rahul Gandhi ne Bharat Jodo Nyay Yatra ze Assam State ge tew ze bam zai nzimai tingnai mikpui ge pa Arunachal Pradesh tat lu ze Arunachal Pradesh gene pa nemai tingnai mikpui ge Bharat Jodo Nyay Yatra ze Assam helatkeu kakedai de lei. Zai ntuamai dezaine Assam State gene pa ze mâ kedabe stateme pe gu aize Bharat Jodo Nyay Yatra ze tew ndu dai gu da chibe ziegene Assam State gu Chief Minister tew ze bamme peu Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa ze keriekeu zi 22 nchuamai âne aibe Bharat Jodo Nyay Yatra ze tew mak leune yi lei ze pa ne Indiaram ge Congress Partyme je kiam gai de lei ze kacheu de lei. Pelam zane Assam State ge amne mâ gum du mak gu lei kane leuse du Indiaram kedei ge Hindume gu raki di kakesangbe Ram Mandir ge Pran Pratishtha bambe ziegene security ramme lam ge du pi tinggeu gai dege i makbe ziegene tew mak leune yi lei ze i âne kiam gai ku lei ze Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa de lei. Zai nchuamai ge aize Bharat Jodo Nyay Yatra Congress Party gu leader Rahul Gandhi tew rabe ze Nagaon zai Morigaon zai chirunmak ze Jagiroad ge ze pa ze Bharat Jodo Nyay Yatra ze tew ra ku lei ze sa lei. Chibe ziegene security ramme lam ge pi tinggeu gai lu ze i makbe ziegene pa ne nchuamai keriekeu zi 22 mai âne sau ntak kai leune yi lei ze Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne kiam gai de lei ze sa lei. North East Manipur State Tamenglong District benai North East Assam State Dima Hasao District Mahur kakge gari mpuiki kedibe National Highway NH tewtat che bambe zai tew rabe suage gari mpuiki ndeu ze compensation bill tewbepeu Bikash Singh tai gene kachak rangkâng lak 50 nimpat de lei ze kacheu de lei. Zai aize kachak rangkâng lak 50 nimpatbe ze compensation gu rangkâng meramme gu pa ne lu kau mei nung ne ndai gene wangbe kau mei chi mak lei. Kane leuse du Bikash Singh kacheubepeu ze gari mpuiki kedibe teleu ra hangge compensation bill tewbe ruage pa du mina hangkat lei ze kacheu de lei. Nchumai dezaine Uttar Pradesh State Ayodhya ge heraki di kakesangbe Ram Mandir ge pran pratishtha bam rabe hanggene anui Zeme mina hangmedaime du du invite tew gaibe ze chige anui Zeme mina hangmedaime tat de lei ze kacheu de lei. Zai chige anui Zeme mina hangmedai tatbe ge chau chau lau dezaine railangbe ge Zeliangrong Heraka Association North East India gu patron zai chirun mak ze Padma Shri Award ngaube peu anui pau Doctor Ramkuiwangbe Zeme pa ze chige tat ti zai pakenabe ge anui pau taige ngua kelak tewbe pui anui nai Nrisuangle Zeme zai pakechumbe ge anui pau Hainingtew Nriame Zeliangrong Heraka Association Assam ram gu secretary zai pa medaibe ge Gurukul Paramita Chhatra Sangh gu president azang Benjamin Nriame aibe bau mina hangmedai ze Ayodhya ge nchumai dezai pran pratishtha bam rabe hanggene penui je invite zai penui je kû gaibe ziegene aibe bau mina hangmedai ze chige Uttar Pradesh State Ayodhya Ram Mandir ge ze tat ti de lei. Nchumai dezaine Ayodhya ge Hindume gu heraki di kakesangbe Ram Mandir ge pran pratishtha bambe ziegene Sikkim State ge du half class runne tei ra hangge Sikkim State gu governmentme lam gene notice te pei nchi gai de lei ze kacheu de lei. Mihing kakesangbe zai mesuisiabe mangka namai tingchu Afghanistan kedei Taliban governmentme lam gene pei nchi gai ze namai tingchu Afghanistan kedei ge Indiaram kedeime gu henei nimbe ze crash tew de lei ze kacheu de lei. Zai chige Indiaram kedeime gu henei nimbe kedibe crash tewbe ge passenger mina hangdai kie chu kau mei zai chige crash tewbe henei nimbe ze ngkau gu company mei kacheube zane mâ du chî nchi mak re lei ze kacheu de lei. Kane leuse du eu lei namai tingchu ge Afghanistan kedei ge Indiaram kedei gu henei nimbe crash tew lei kacheube ze Taliban kedeime ne rangchi gai de lei. Afghanistan kedei ge peting ketiebe gene Taliban kedeime ne chige government tew ze zai penui suisui tew ze lung lube chângge Taliban kedeime ne chî chang gai zai Taliban kedeime ne rangchang gai ze namai tingchu ge Afghanistan kedei ge Indiaram kedei gu henei nimbe kedibe ze crash tew de lei ze kacheu de lei. Namai keriekeu zie 21 tingkum kum 2024 naimik mai hegî gu Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnaimik pui nsangne Zeme mangka ze pi gai zai ngking gai zai chut mak ze support tew ze subscribe tew gaibe ziegene tuan di de lei. Haimena ze Hera ne hingnam gai ra de lei. Namai gu gi gu mangkane aigene lui gai ra de lei. Kelum.